Nyob zoo na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na. Kuv coj nej mus saib Hmoob kev ua noj haus nyob rau sab Mus Mauj na. Cov Hmoob Mus Mauj ces tuaj ua noj haus tag nrho rau ntawm no. Lawv tuaj ua teb qos ntoo, teb nplej, teb txiv puv luj no ntau li qhov nej pom no na. Cov txhoj vog txhoj vog yog teb puv luj na, cov ntsuab ntsuab yog teb nplej na. Hmoob tsis muaj liaj ces cov xuam coob cov tsis muaj liaj na, ces lawv tuaj ua teb nplej teb puv luj phav thab nas kev ua noj haus nyob rau ntawm txoj kev no tuaj mus thaj xim na. Txoj kev yog txoj ntawm no na, ntawm kuv lub tsheb cav nres ntawm no, ces tuaj qhov no, nqis qhov no, daim pob nrad mus lub hav loj no nrad, lub phum nam thaj xim lawm na. Lawv tuaj phav thab nas, ua puv luj muag ua nplej tau noj ywg rau yus yim neej xwb na. Ces cov tsis muaj liaj ces tuaj ua li no xwb na. Coj nej mus saib na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua na, peb Hmoob txom txom nyem los nrog Nplog nyob los tawm Suav teb los los Suav Tuam Tshoj los rau Suav Tshoj no, los qiv luag toj ywg yaj, qiv luag tais ywg ntxhais, es tsis muaj liaj ua noj haus ces thiaj tuaj teb kho siab khuav li no na. Lub hav no lawv hu ua, teb chaws no lawv hu ua Naj Hauv no na. Kuv mam tsom los qhov no los mus na. Cov ntsuab ntsuab tim no kuv ntsia zoo nkaus li qhiav zoo nkaus xwb na. Lub roob tim no na, lawv ua qhiav ntau tiag tiag cov yawg, qhiav los ntau. Txiv puv luj na, lawv cog puv luj ntau tiag tiag li thiab na. Nyob rau theeb tsam no na, tej no lawm nrad yog hav puv luj nkaus xwb na. Coj nej mus saib na, peb Hmoob ces tsis muaj liaj ua noj haus ces tuaj ua luaj teb, ua puv luj, lawv tuaj ua xa nas nyob li na. Lawv xa nas nyob tais tuas li na. Thaum niaj thaum xyoo muaj txog tsheb cauv nres rau tim no xwb, ua puv luj xwb tab sis lawv kuj khwv khwv muaj nyiaj yuav tau tsheb cauv ua cov kev rau cov tsheb mos aub mus thauj qhiav thauj puv luj thauj nplej pem tej liaj tej teb los mus tsev na. Ces nws zoo li no na. Tig sab no los mus rau no, kuv mam tsom los mus rau pem no coj nej mus saib na. No yog ib co kwv tij Hmoob lawv tuaj ua tsev nyob liaj teb na. Txoj kev no tab tom ua kev tsheb cauv nce mus saum teb, ib daim puv luj no ntau nyob rau saud, lawv thiaj ua txoj kev no nce rau saud na. Txoj kev no yog ib txoj kev ya, kev thaj luam, laj dav xaj, lawv ua kev tsheb yas tuaj Mus Mauj, tuaj mus rau Thaj Xim na. Mus Mauj yog tuaj rau lub hav tim no tuaj na. Lub hav pob tim no tuaj na, kuv tseem mus tim no. Kuv los nram liaj Khej Nyas los kuv los mus Thaj Xim, ces tseem mus pob tim txoj kev yas dawb dawb puag tid, lam pem mas mam nce mus rau pem lawv tias dawm tsawb, ces no mam ntxeev rau nram Mus Mauj na. Cov Hmoob Mus Mauj ces tuaj ua noj haus tag nrho rau qhov no na. Coob tiag tiag, kuv mam coj nej mus saib na. Cov kwv tij Hmoob tuaj nyob qhov no, tuaj ua vaj tsev tham qhov no, khwv noj khwv haus no na. Ua lub tsev rau qhov no, tseem cav lub tsheb tuaj nres rau qhov no tseem mus nram liaj nram teb lawm, thiab tseem thauj tau ib co di npov tuaj rau qhov no tseem ua tsev thiab no na. Cov ntoo tom no npaj tau ces tab tom yuav ua tsev no. Txoj kev no kuv yeej tuaj tuaj lawm pom pom qab na. Txoj kev yas no nqaim kawg na. Yog tsav tsheb loj los mus ntshe xyov yus, cov no xyov sib zam pom lab li thiab na. Kuv mam coj nej mus saib Hmoob kev muaj noj haus rau lub hav sab tom no. Sim neej no cov Hmoob nyob rau sab Mus Mauj tuaj noj haus rau cuv ntawm no na. Ntawm no, nram no yog ib co teb puv luj nkaus xwb na, puv luj. Ho cov ntsuab xiab xiab tim no ces qos ntoo nkaus xwb na. Qhov twg ntsuab ntsuab ces qhov twg yog nplej na. Ho lub hav no ces qos ntoo li qos ntoo, qos ntoo li qos ntoo thiab nplej sib sawv daws lawm li na. Tseem muaj nplej rau puag pem tej laj pem thiab. Cov ntsuab ntsuab puag tim yog zaub nyuj xwb na. Lub hav no yog ib lub hav loj, lawv tias tus dej Naj Mam ntws puag pem los na, ces ntxeev sab nraud ces nraum Khej Nyas los xwb na. No lawv twb ua xa nas nyob qhov no, tim no ces puv luj li puv luj xwb na. Hnub muaj tuaj puv luj ntau tiag tiag. Cov yawg, nej xav noj puv luj lwm hnub tuaj, cov Hmoob mus muaj no tib co kuv paub paub xwb. Tuaj txog ces ntshe xav noj lub twg ces lawv dam rau yus noj xwb. Cov txheeb ze yus no kuv muaj ib co yawm txiv Hmoob Vaj nyob rau teb chaws Mus Mauj los tuaj noj hauv qhov no na. Cov qos no ua tau ntau tiag tiag na. Coj nej mus saib pom no se thiab. Kev khwv noj khwv haus ntawm peb Hmoob tsis muaj liaj ces yeej zoo li no xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, lawv ua qos ntau tiag tiag tag nrho lub nroog Mus Mauj, Qha Vias Mus Mauj nraud ces tuaj ua qos lawv cuv no na. Nej pom no se thiab txhawb nqa na, cov yawg na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua, nej los saib pom li kuv qhov tsom no, no ces se thiab txhawb nqa na. Plas tim no ces qos li qos xwb na, plas tim no na, qos ntoo ntau tiag tiag, Hmoob nquag tiag tiag na. Yog tsis khwv mus no ces tsis poob yus lub neej thiab, es thiaj muab txoj kev khwv khwv tag mus no los ua tuaj tej qos no na. Es nej pom lawm no se txhawb nqa tsa tes rau kuv no cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, es kuv thiaj nquag tuaj mus thaij tsom rau nej saib hais tias Hmoob kev ua noj haus zoo li cas na. Nyob zoo na, sib ntsib dua na, pom no tsa tes rau kuv thiab, kuv thiaj nquag thaij nquag tsom rau nej saib na mog. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, tsob daj daj no yog ib tsob txiv kuj yem. Lub ntuj thaum ub lub teb chaws no tsis tau muaj neeg ua tuaj tej liaj tej teb no, haus vaj noog roov, noj cov txiv kuj yem no mas ya hij fwj xwb no na. Nim no lawv tuaj muab tua tua tug noob tag na, ces tsis muaj lawm, ces tsis pom haus vaj noog roov na. Kuv twb pom lawm na. Thaum peb los nyob rau nram Nyiaj Hawj lawv qab Pham Caub nrad, dej Naj Hoos nrad, ces kuv txiv coj peb los mus ua cab fab ces peb mam tawm rov qab los haus vaj noog roov kuv pom lawm, tab sis suav yus tej me tub me nyuam tsis tau pom, ces ntshe xyov pom pom li na. Sib ntsib dua na, tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg na, pab tsa tes rau kuv thiab kuv thiaj nquag thaij rau nej saib na. Kuv yog Paj Npliam Thoj na, nyob zos Pas Dej Ntsuab, xeev Xeev Khuam tuaj na. Sib ntsib dua na. Ces mus qhov no pob tim lub dawm kaj kaj tim no ces pais dua ntxeev rau Mus Mauj na. Es hais li ntawd rau nej os, sib ntsib dua.